Bơni Khua Yang abih tơmai tơyŏng, sĭt hrơi dua pơkĕ amăng hrơi Khua tal pă, amăng thun đăo. Mơ̆ng črăn Markô, tal klă hmâo brơi tơ em Markô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơ̆m Yêsu Khua đĭ song truh pơ dih ia dơ̆ng, ƀing ană plơi pla lu lin pơjơnum tŏm Ñu. Ñu dŏ ƀơi hang ia, anai sa čô amăng ƀing khua sang jơnum, anăn Yairô, rai ƀuh Yêsu, ñu kŭp ƀôn ƀơi tơkai Yêsu Khua, kwưh kwưh Ñu tui anai: Ană dra kâo či djai yơh. Rơkâo Ih rai ngă tơngan kiăng kơ pơtlaih ñu hăng brơi kơ ñu hơdip. Yêsu Khua nao tŏm pơ anŭn, khul ană plơi pla lu lin tui Ñu hăng ksing djơ̆ Ñu. Hmâo sa čô bơnai tuh drah 12 thŭn laih, añ laih kơ tơnap biă mă yua kơ lu ƀing nai jrao pơrơngiă hĭ, soh abih gơnam ñu hmâo samơ̆ ƀu plai ƀiă ôh. Ƀiă dah jai kơtang tui, hmư̆ hing boh tơhnal kơ Yêsu Khua, ñu rai gah rŏng amăng khul mơnuih lu, tĕk djơ̆ abăn song Yêsu Khua, yua kơ ñu laĭ: Tơdah kâo tĕk djơ̆ abăn ao Ñu đôč, kâo amra tlaih. Tŏ tơnŏ drah anŭn khŏt mơtam, hăng bơnai anŭn mơ̆n amăng drơi jăn ñu hlao laih mơ̆ng anŏ ruă. Lơ̆m anŭn mơtam amăng lăm, Yêsu Khua thâo hmâo pran ayuh tơbiă mơ̆ng Ñu. Ñu wir lăng glaĭ khul mơnuih hăng tơña: Hlơi tĕk djơ̆ laih ao kâo? Ƀing juăt tui laĭ kơ Ñu: Ih ƀuh yơh, khul ană plơi pla ksing djơ̆ Ih, hăng Ih tơña dơ̆ng: Hlơi tĕk djơ̆ kâo? Samơ̆ Yêsu Khua lăng tơm dar kiăng kơ ƀuh pô ngă laih tơlơi anŭn. Bơnai anŭn huĭ hăng tơjơhir, yua kơ thâo anŏ jing laih kơ ñu. Anŭn ñu nao kŭp ƀôn ƀơi anăp Yêsu Khua hăng laĭ abih tơlơi sĭt kơ Ñu. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Ơ mô̆, pran ih đaŏ gưt pơtlaih laih ih, nao hiam bĕ hăng suaih hlao anŏ ih ruă. Lơ̆m Yêsu Khua dŏ pơhiăp, hmâo arăng mơ̆ng sang pô khua jơnum rai pơthâo: Ană ih djai laih, hơgĕt kiăng pơgun kơ nai dơ̆ng? Hmư̆ tơm boh hiăp anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ pô khua sang jơnum: Anăm huĭ ôh, đaŏ gưt đôč bĕ. Laih anŭn Ñu ƀu brơi hlơi tui Ñu ôh, kơnơ̆ng kơ Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan, adơi Yakôbê đôč. Lơ̆m gơñu truh pơ sang pô khua sang jơnum, Yêsu Khua ƀuh tơlơi pơrơ̆ng pơrang arăng čŏk hia hăng ur kơtang kơtit, laih mŭt hăng Ñu laĭ kơ ñu: Yua hơgĕt ƀing gih ngă pơrơ̆ng pơrang hăng čŏk hia? Mơmuai ƀu djai ôh, ñu pĭt đôč. Hăng gơñu tlao djik kơ Yêsu Khua. Pơ Ñu laih pơđuaĭ abih ƀing gơñu pơ gah rơngiao, Ñu ba ama hăng amĭ mô̆ đet, hrŏm tŏm ƀing pô kiaŏ tui hăng Ñu mŭt amăng anih mô̆ đet đih. Yêsu Khua mă tơngan mô̆ đet hăng laĭ kơ ñu: Talitha kum, či laĭ: Ơ mô̆, kâo laĭ hăng ih, tơgŭ bĕ. Mô̆ đet tơgŭ mơtam hăng rơbat, yua kơ ñu ƀuh 12 thŭn laih, hăng ƀing pô dŏ suaih kơ tơngia lăng hling. Yêsu Khua khă kơtang kơ ñu anăm brơi hlơi thâo ôh tơlơi anŭn, hăng Ñu laĭ brơi kơ mô̆ đet ƀơ̆ng huă. Bơni Khua Yang, bơni tơmai tơyŏng, sĭt črăn trat anai, črăn Yêsu Khua pơsuaih ƀing djru djuăm tơm ruă. Anăn ơi anai, ană ñu, ơi Yairô, ană ñu tuh drah, samơ̆ ñu tĕk ñu ksing djơ̆ Yêsu Khua ksing suaih mơtam. Yua pran pô anai, ană ñu, ơi Yairô ñu thâo hmâo pran gưt. Anai yua ñu lơ̆m ñu nao truh pơ anih anŭn hmâo pô tơbiă dơ̆ng, yua dah ană ñu djai laih. Anŭn ƀing nai lĕ kiăng kơ nai ah. Ƀing pô ană ƀôn sang lĕ kiăng kơ nai ană djai laih. Samơ̆ hmâo mơ̆n biă anai lơ̆m čơđai anai 12 thŭn ñu thâo laih. Sĭt anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu mô̆ đet anŭn pĭt đôč. Anai yơh kâo lăng tơlơi hơdip Yêsu Khua kơtrưh kơtang bĕ. Pơsuaih lơ̆m tuh drah ră, pơsuaih ƀing djai laih hơdip glaĭ tơ. Anai ñu kiăng kơ tơlơi anŭn kơ tơlơi hơdip kâo. Anai kâo hmâo pran jua kơ tơlơi hơdip kâo kiăng ngă anai Khua. Hơdip djai tŭ mơ̆n, hơdip tŭ mơ̆n samơ̆ Khua Yang. Anŭn kiăng thâo kâo gir ƀơi pran jua kâo. Thâo hăng in kơ ñu, anŭn kâo thâo ngă gơ̆ng sang anŏ kâo. Kiăng pơpă gum djru lĕ brơi mơ̆n kơ sang anŏ kâo. Tơlơi hơdip kiăng tui tơ̆ng gru Yêsu Khua yơh. Pơkơjăp pran jua. Anŭn tơlơi mơnuih djai tŭ anŭn samơ̆ ta mŭt pran jua. Khăm kiăng khăp mŭt pran jua thâo ah in. Sĭt yơh. Yêsu Khua ƀu lui ôh, ƀu reh ôh ta. Anŭn yơh mơ̆ tŭ anai lu tŭ bưp tơlơi tơnap tơnong lu tơm samơ̆ kâo brơi pran jua kâo gir. Brơi pran jua pơkơjăp kơ Yang. Kâo brơi pran jua.